Hah? Ya. Ya. Turun kita, guys. Pojok sana belum, ya, angkat, angkat. Angkat. Pojok. Iya, biasa awak panjat itu. Mantap, guys. Ini nah, pegangannyo. Yang sekot tadi kau turun, At? Yang sekot tadi dak kau turun nih?